Y aunke cu economicamente aki no ta mustra di lo ta un di miho, anto e sindicato mas grandi na Aruba tin por lo menos 18 contrato colectivo di trabou firma. E no ta un proceso facil, pero sigur algo cu mester pasa door. E compania envolvi ta varia, aunke cu e dolor di cabes di mas grandi ta keda den sector di horeca. Na sede di sindicato FTA, personal tin man yen di trabou pa keda cla cu cantidad di contrato colectivo di trabou, den cuadro di por yega na un bon deal pa miembronan. Claro cu mayoria trahado kier aumento y un mehoracion di beneficio secundario. Y aki ya tin 4 CAO cu ta bay vence, cu tin cu ta vence na juni, tin na augustus, mas mayoria ta vence na december, y a caba nos traha un planificacion cu nos ta bay negocia tur CAO, ne? Pero na mesun momento tambe tin por lo menos seis CAO cu no por termina aña pasa. Por cierto, na cuminsamento di aña nos a caba cu loke cu ta ASA, ASA tambe ta un fabrica di verf y tambe awe nos a caba cu Galway, pero ainda tin seis pendiente aña pasa y tin 12 cu ta termina. Y aña aki cu bin ta basta ora lo wordo dedica na negociacion cu bin. Nos ta spera cu ya e dos negociacion cu nos a negocia aki, el a bay relativamente no dificil. Den sector hotelero, e proceso ta un poco mas dificil. Manera na Radisson Resort, cu a caba cu un CAO di como 3 pa 4 aña y ainda no por keda cla cu nobo. E compania ta para duro cu no por haci mucho mas pa trahadornan. Esey, entre otro, den sector horeca, cu na momento cu nos ta negociando na Radisson, un CAO cu a termina for di aña pasa, cu ainda cu nos no por yega na un acuerdo, y nos ta sinti cu tin basta resistencia di parti di gerencia. Gerencia bisa cu e situacion no ta bon y cu modo cu por duna un aumento y nan tin basta disgusto bou di trahado, cu bin despues di varios otro hotel cu ta termina aki, cu bin pa loke cu ta 2014 tin basta negociacion. E sindicato a bisa di start negociacion nobo 3 luna prome cu CAO caduca. Tin ora ta logra, manera den caso di Aruba Bank, unda a keda cla hasta un luna prome cu CAO a caduca mes. No ta den tur caso ta logra esaki si. Pero tin momento, bon, ta logra. Antes esey ta fastioso, pasobra bo tin planificacion pa cuminsa cu CAO y ya caba cu bo kier cu bo caba cu esaki, esey no tuma luga, consecuentemente esey ta trece cu ne cu mas bo ta tarda. Pero loke mas tin biaha ta tarda negociacion ta cu e compania no kier reparti entrada cu nan ta haya husto cu trahado. Tin hasta di nan bisa cu nan ta hibando un perdida y esey hopi biaha ta dificil pa e trahado por kier esey y esey mas antes esun cu ta resisti negociacion cu caminda compania ta bisa posibel pe aki mi no tin manera pa na momento, pero ban wak con nan ta bayendo cu bayendo pe aki, pero mi ta kere cu nos ta spera cu na final di dia toch nos por firma y termina tur esey. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. E sindicato bisa cu den negociacion semper ta busca estabilidad, manera ta contrato di 3 pa 4 aña. Esey, sin duda, ta duna trankilidad na pia di trabou y ta demostra confiansa di doño di trabou mes cu su producto y su trahado. Lamentablemente, cambio di mercado no tur ora ta permiti tur negoshi yega na tipo di contrato colectivo asina y toch algun ta opta pa contrato di 1 of 2 aña so.